Que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous, chers frères et sœurs de la communauté Foi Vivante. Je suis heureux de vous retrouver aujourd'hui pour ce moment précieux de prière et de méditation dans la présence du Dieu vivant. Je vous souhaite la bienvenue dans cet espace spirituel où la foi s'élève, où les cœurs se rassemblent et où la prière devient force, consolation et espoir. Aujourd'hui, nous nous laissons inspirer par une parole puissante tirée du psaume 27, versets 13 et 14. Oui, j'en suis sûr, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Espère dans le Seigneur, sois fort, prends courage, espère dans le Seigneur. Ce passage est une invitation à l'espérance, une déclaration de foi même au cœur de l'incertitude, un cri d'âme qui refuse de céder à la peur ou au découragement. C'est une parole pour toi qui attends, pour toi qui traverse une épreuve, pour toi qui es tenté de lâcher prise. Oui, tu verras la bonté du Seigneur dans ta vie. C'est pourquoi cette prière est essentielle pour chaque chrétien. Elle nous ancre dans la promesse de Dieu, elle ravive notre force intérieure et elle nous rappelle que ceux qui espèrent en lui ne seront jamais confondus. Avant d'entrer ensemble dans la prière, je t'invite à poser quelques gestes simples mais puissants. Clique sur le bouton « J'aime » si tu crois que Dieu agit encore aujourd'hui. Ce geste permet à cette prière de toucher d'autres cœurs, d'atteindre ceux qui ont besoin de cette parole. Si tu ne fais pas encore partie de la famille Foi Vivante, je t'encourage à t'abonner dès maintenant. Chaque jour, une nouvelle prière t'attend ici pour te fortifier, t'éclairer et nourrir ta foi. S'abonner, c'est dire « Seigneur, je te cherche chaque jour ». N'oublie pas d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer de ce que Dieu veut te dire au bon moment. Et surtout, partage cette prière à au moins 7 personnes autour de toi. Tu ne sais pas à quel point une simple prière peut redonner espoir à quelqu'un qui souffre en silence. Tu peux être cet instrument que Dieu utilise pour relever une âme. Maintenant, posons tout, faisons taire les distractions et laissons la parole de Dieu pénétrer nos cœurs. Seigneur mon Dieu, toi qui es fidèle à travers les siècles, toi qui vois ce que personne ne voit, toi qui entends même les soupirs silencieux de l'âme, je viens à toi aujourd'hui, les mains vides, mais le cœur grand ouvert. Tu connais les pensées qui m'agitent, tu sais ce que je ne parviens pas à dire. Tu connais mes combats intérieurs, mes attentes prolongées, mes prières répétées, mes silences remplis de doutes. Et pourtant, Seigneur, au milieu de tout cela, ta parole me parle avec force. Oui, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Je le proclame, même si mes yeux ne voient rien encore. Je le proclame, même si mon cœur est fatigué d'espérer. Je le proclame, parce que ta parole est plus vraie que mes circonstances. Seigneur, je m'attends à toi, pas comme on attend une solution humaine, mais comme un enfant attend son père avec confiance. Je ne veux pas courir ailleurs. Je ne veux pas chercher dans les hommes ce que toi seul peux m'apporter. Tu es mon espérance, tu es ma force, tu es mon refuge. Augmente ma foi, Seigneur, quand l'attente devient longue, quand la voix du doute devient forte, quand les délais me fatiguent, quand les promesses semblent lointaines. Donne-moi un cœur ferme, un cœur qui persévère, un cœur qui continue de te louer même dans l'obscurité, même dans l'incompréhension, même dans les larmes. Tu n'es pas un Dieu silencieux, tu n'es pas un Dieu lointain, tu es là tout près, même si je ne te ressens pas. Tu travailles même quand je ne vois rien bouger. Tu es le Dieu de la bonté. Et non seulement ta bonté est éternelle, mais elle est aussi pour la terre des vivants. Cela signifie que je ne suis pas condamné à souffrir sans fin. Cela signifie que tu veux me bénir ici, maintenant, dans cette vie. Seigneur, fais taire les voix du découragement, fais taire les murmures de l'impatience, fais taire les mensonges de l'ennemi qui veut me faire croire que tu m'as oublié. Rappelle-moi que ton calendrier est parfait, que ta main ne tremble pas, que ton plan n'échoue jamais. Je ne veux pas précipiter ce que tu construis dans le secret. Je ne veux pas forcer les portes que toi seul peux ouvrir au bon moment.
Je choisis de m'abandonner à toi. Je choisis d'espérer encore. Je choisis d'attendre avec foi, non dans l'angoisse, mais dans une paix profonde. Car je sais que tu es bon et que tu n'oublies jamais ceux qui espèrent en toi. Je t'offre cette attente. Je t'offre ce silence. Je t'offre ce vide. Je t'offre ce désir profond que je porte depuis si longtemps. Et je te dis, fais ce que toi seul peux faire. Interviens comme toi seul sais le faire. Réponds comme toi seul peux répondre. Éternel, mon Dieu, toi qui es mon abri dans la tempête, ma forteresse dans les jours de trouble, mon rocher quand tout vacille, je viens me réfugier sous tes ailes en cette heure de silence et de supplication. Seigneur, le monde est incertain, les dangers sont multiples, les pièges sont invisibles, mais toi, tu es celui qui voit tout, celui qui veille, qui protège, qui garde. C'est vers toi que je lève les yeux, car mon secours vient de toi, toi qui as fait les cieux et la terre. Je t'ouvre ma vie, Seigneur, je te remets mes jours et mes nuits, mes allées et venues, mes pensées, mes gestes, chaque respiration, chaque battement de mon cœur. Viens poser ta main sur moi, soit la muraille autour de moi, soit le feu qui me précède, soit l'ombre qui me couvre. Protège-moi du mal visible et du mal caché. Protège-moi des accidents, des pièges du malin, des paroles destructrices, des regards empoisonnés, des pensées tordues, des malédictions lancées dans l'ombre. Seigneur, je t'en supplie, ferme la bouche du lion. Brise les chaînes des ténèbres, repousse toute attaque spirituelle contre ma vie, contre ma famille, contre mes enfants, contre mon corps, mon esprit, mon âme. Envoie tes anges, Seigneur, qu'ils campent autour de moi, qu'ils m'accompagnent dans chacun de mes pas, qu'ils me précèdent dans mes déplacements, qu'ils veillent pendant mon sommeil, qu'ils élèvent une bannière invisible au-dessus de ma tête. Je te confie ma maison, Seigneur, que rien d'impur ne franchisse ma porte, que ton sang précieux couvre mes murs, ma chambre, mon lit, mes pensées nocturnes, empêche les cauchemars, rejette les esprits d'oppression, remplis l'atmosphère de ta paix divine. Père, entoure aussi mon cœur, protège-moi de la haine, des blessures non guéries, des pensées de vengeance, des mensonges du découragement. Rends mon cœur pur et fort, ferme et doux à la fois, guidé par ton esprit et non par la peur. Seigneur, mets un mur de feu autour de tout ce que tu m'as confié. Que l'ennemi ne puisse ni voler, ni détruire, ni déformer. Protège mes finances, mes relations, ma foi, ma paix intérieure. Empêche le doute de m'envahir, empêche la confusion de s'installer, empêche l'angoisse de me paralyser. Je déclare que tu es mon gardien, que je ne m'endormirai pas dans l'inquiétude, car toi tu ne dors ni ne sommeilles. Je ne marcherai pas dans la peur, car tu es avec moi, et ton bâton et ta houlette me rassurent. Seigneur mon Dieu, toi qui es le créateur de toute chair, toi qui as soufflé la vie dans les narines d'Adam, toi qui tiens chaque battement de cœur entre tes mains, je m'approche de toi avec respect, avec foi, et avec l'espérance qu'aucune douleur n'est trop grande pour ta miséricorde, qu'aucune maladie n'est trop forte pour ton nom. Père, je viens élever vers toi la vie de ceux qui souffrent, ceux qui sont couchés sur un lit d'hôpital, ceux qui pleurent en silence dans leur chambre, ceux dont les corps sont fatigués, affaiblis, usés par la douleur, et même ceux dont les esprits sont tourmentés par l'angoisse et le désespoir. Éternel, toi qui guérissais les aveugles, toi qui faisais marcher les paralytiques, toi qui relevais les morts et rendais l'espérance aux cœurs abattus, viens maintenant poser ta main sur tes enfants malades. Pose ta main douce et puissante, celle qui restaure, celle qui apaise, celle qui ranime. Seigneur, regarde les larmes de cette mère qui ne dort plus. Écoute les soupirs de ce père qui lutte en silence. Viens dans la chambre de cet enfant fiévreux. Viens toucher les reins fatigués, les os douloureux, les organes malades. Ô Dieu de guérison, toi qui es Jéhovah Rapha, viens purifier le sang. Viens rétablir les cellules, viens réécrire les diagnostics que les médecins ont jugés sans espoir. Car toi seul as le dernier mot, et ce mot c'est la vie, c'est la guérison, c'est la restauration. Père,
Je t'implore aussi pour ceux qui sont malades intérieurement, ceux dont les blessures ne se voient pas, ceux qui rient mais saignent dans le cœur, ceux qui portent un fardeau invisible de tristesse, d'angoisse ou de dépression. Guéris-les, Seigneur, touche leur esprit, libère-les de l'oppression mentale. Fais briller ta lumière dans leurs ténèbres intérieures. Seigneur Jésus, toi qui es venu pour que nous ayons la vie, et la vie en abondance, viens renverser les œuvres de l'ennemi dans les corps de tes enfants. Brise l'emprise de toute maladie envoyée par l'enfer, détruis les racines spirituelles du mal, ferme les portes d'entrée des attaques et que ton sang, ton précieux sang, couvre chaque malade en cet instant. Je proclame que ta parole est vérité. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Tu as porté nos douleurs, tu as pris nos souffrances. Et aujourd'hui, nous nous tenons sur cette promesse avec foi. Ô Saint-Esprit, souffle maintenant sur chaque cœur fatigué. Inonde chaque pièce de ta paix. Remplis chaque malade de ta présence. Sois la main invisible qui ranime, qui soutient, qui délivre. Et Seigneur, enseigne-nous à te faire confiance même quand le corps est faible, à garder l'espérance même quand le combat dure, à louer ton nom même dans la nuit de l'épreuve. Car tu es le Dieu fidèle, celui qui ne nous abandonne jamais. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes au-dessus des tempêtes, toi dont la voix fait taire le vent et calme les vagues, toi qui as dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Je viens à tes pieds, le cœur troublé, l'âme agitée, cherchant en toi un refuge, un repos, un silence qui guérit. Père, le bruit du monde m'envahit. Les pensées s'entrechoquent, les inquiétudes me submergent, et parfois, je ne sais plus faire la différence entre ta voix et le tumulte de mes angoisses. Mais je crois que ta paix n'est pas une illusion. Je crois qu'elle est réelle, qu'elle est profonde, qu'elle ne dépend ni des circonstances ni des hommes, mais qu'elle vient d'en haut, comme un fleuve qui ne tarit jamais. Alors je te supplie, Seigneur, déverse cette paix sur moi, une paix qui dépasse toute intelligence, une paix qui m'enveloppe dans les nuits d'insomnie, une paix qui me tient debout quand tout vacille autour de moi, une paix qui ne se brise pas quand les autres me blessent, une paix qui garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Viens, Seigneur, marcher dans mes pensées. Viens mettre de l'ordre dans ce qui est chaotique. Viens balayer les peurs, les doutes, les accusations, les regrets. Viens apaiser les colères que je n'arrive plus à contenir. Viens sécher les larmes que je retiens devant les autres. Seigneur, donne-moi la paix dans mon foyer. Qu'il ne soit pas un lieu de tension, mais un havre de lumière. Donne la paix dans mes relations, la paix dans les non-dits, la paix dans les blessures, la paix dans les séparations et les réconciliations. Seigneur, je te confie mon passé, apaise mes souvenirs. Je te remets mon présent, calme mes tourments. Je t'offre mon avenir, dissipe mes incertitudes. Éteins le feu de l'anxiété qui me consume. Brise les chaînes de la peur du lendemain. Libère-moi de la comparaison, du souci, de la précipitation. Je t'ouvre aussi les zones les plus profondes de mon être, les endroits où même mes prières n'osent aller. Viens parler à mon cœur avec douceur. Dis-moi encore, ne crains rien, je suis avec toi. Et si la paix ne vient pas de l'extérieur, qu'alors elle jaillisse de l'intérieur, comme une source que rien ne peut tarir, comme un feu doux qui éclaire sans brûler, comme une main invisible posée sur mon épaule dans la nuit. Fais taire les voix du découragement. Fais taire les cris de la culpabilité. Fais taire les conflits intérieurs. Et que ton souffle me berce comme une mélodie céleste que rien ne peut interrompre. Seigneur Dieu Tout-Puissant, toi le Dieu des armées célestes, toi le lion de Juda, toi qui brises les chaînes et fais trembler les puissances invisibles, me voici devant toi, prosterné, dans le silence et la crainte de ton nom. Je viens vers toi, non pas avec mes forces, mais avec ma foi. Je viens, non pas en prétendant être forte, mais en reconnaissant que sans toi, je suis perdu. Seigneur, je crie à toi au cœur du combat. Le jour est sombre, les vents sont contraires, et je sens parfois l'étau de l'ennemi se resserrer sur ma vie.
Mais je sais que tu es celui qui lutte pour les siens. Je sais que le sang de Jésus-Christ a déjà remporté la victoire à la croix. Alors je me lève dans la prière, armé, de ta parole et revêtu, de l'armure spirituelle. Je revêts aujourd'hui le casque du salut. Protège mes pensées, Seigneur, des mensonges de l'adversaire. Je ceins mes reins de la vérité. Que toute tromperie soit révélée, que toute illusion soit brisée. Je revêts la cuirasse de la justice. Que mon cœur soit gardé pur, que ma vie soit alignée avec ta volonté. Je chausse mes pieds du zèle de l'évangile de paix. Fais de moi un messager air de lumière, même dans la tempête. Je saisis le bouclier de la foi. Éteins les flèches enflammées de l'accusateur, repousse les attaques, les malédictions, les pensées destructrices. Et je brandis l'épée de l'Esprit qui est ta parole vivante et puissante. Père, au nom puissant de Jésus, je déclare la guerre contre toutes les forces de ténèbres qui s'attaquent à ma vie. Je brise les liens invisibles, je détruis les malédictions anciennes, je renverse les forteresses spirituelles qui ont été dressées contre moi. Tout esprit de peur, d'échec, de rejet, de confusion, je vous ordonne maintenant de quitter ma vie, par l'autorité du nom qui est au-dessus de tout nom, Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, délivre-moi de tout héritage spirituel maléfique, de tout pacte passé, conscient ou inconscient, de toute oppression diabolique, de toute chaîne générationnelle. Brise les cycles de souffrance, brise les schémas de destruction, brise les prisons intérieures et extérieures qui m'empêchent d'avancer. Je te remets mes nuits, mes pensées, mes rêves. Que toute visitation démoniaque cesse maintenant, que la paix règne dans mon sommeil, que ton ange campe autour de moi et que le feu du Saint-Esprit consume toute présence étrangère. Seigneur, je refuse d'être une proie pour l'ennemi. Je refuse d'être manipulé, oppressé, paralysé, par la peur ou la honte. Je suis racheté, lavé, purifié, sanctifié, par le sang de l'agneau. Je proclame que ma vie appartient au Christ et que rien ni personne ne pourra me séparer de son amour. Père, envoie tes anges guerriers autour de moi, qu'ils combattent pour moi dans les lieux célestes, qu'ils abattent les murs invisibles, qu'ils ferment les bouches des démons, qu'ils repoussent les puissances de la sorcellerie et du mal. Je déclare aujourd'hui, je suis libre, libre de marcher dans ma destinée, libre de vivre sans chaîne, libre d'aimer, de respirer, d'espérer. Et même si les combats persistent, je ne tremblerai pas, car je sais que tu es avec moi, et que dans ta main je suis invincible. Éternel mon Dieu, toi qui sièges au-dessus des cieux, toi dont la voix fait trembler la terre et dont le regard perce les ténèbres, ce matin encore, ce soir encore, ou dans cette heure silencieuse de ma vie, je viens m'incliner devant toi, mon refuge, ma force, mon bouclier. Tu es celui qui m'a façonné dans le secret, celui qui a vu mes larmes avant qu'elles ne coulent, celui qui connaît mes pensées avant même qu'un mot ne sorte de ma bouche. Et c'est à toi seul que je viens, non pas parce que je suis digne, mais parce que tu es plein de grâce, plein d'amour, plein de miséricorde. Seigneur, je t'ouvre grand les portes de mon cœur. Je t'ouvre les fenêtres de ma maison, les couloirs de mon âme, les recoins de ma vie. Viens, ô Dieu, et couvre-moi de ta présence. Revêt-moi de ta lumière. Entoure-moi de ta faveur comme d'un bouclier. Je t'implore, Père, étends ta main sur ma vie. Que ton regard veille sur moi, du lever du soleil jusqu'à son coucher. Protège-moi des pièges invisibles, des attaques déguisées, des flèches qui volent dans la nuit et des murmures qui sèment la confusion. Éloigne de moi les mauvaises fréquentations, les paroles empoisonnées, les décisions précipitées et tout ce qui ne vient pas de toi. Seigneur, bénis mon entrée et ma sortie. Bénis le lieu où je marche, le toit qui m'abrite, la table à laquelle je m'assois. Bénis les œuvres de mes mains, mes projets, mes pensées, mes attentes. Que ta paix précède chaque pas que je fais, que ta voix dirige chaque choix que je prends. Père, je te remets ma famille, mes proches, mes enfants si j'en ai, mes rêves, mes espoirs, mes douleurs aussi.
Toi qui consoles l'âme affligée, viens panser les blessures que je ne dis pas. Viens guérir les peurs que je n'avoue pas. Viens sécher les larmes que je verse dans le silence. J'élève vers toi mon cœur, comme une coupe vide. Remplis-la de ta sagesse. Remplis-la de ta paix. Remplis-la de ton feu. Fais-moi marcher avec assurance dans la vallée de l'ombre, car je sais que tu es avec moi. Tu marches devant moi pour aplanir les chemins tordus. Tu te tiens derrière moi pour me protéger de l'arrière. Tu es à mes côtés, fidèle sentinelle qui ne sommeille ni ne dort. Même si les ténèbres m'entourent, je ne craindrai rien. Car toi, Seigneur, tu es ma lumière. Même si le monde chancelle, je ne serai pas ébranlé, car tu es mon rocher éternel. Même si les portes se ferment, tu ouvres celles que nul ne peut refermer. Je proclame aujourd'hui au nom de Jésus-Christ que je suis béni, et que nul ne pourra maudire ce que toi, Seigneur, tu as béni. Je proclame que je suis protégé, sous le sang de l'agneau. Je proclame que ma maison est sous ta garde. Je proclame que ma vie est entre tes mains et qu'aucune force ne pourra m'en arracher. Seigneur mon Dieu, toi qui es le Père des Lumières, de qui vient tout don parfait et toute grâce excellente, je viens devant toi en ce jour, les mains ouvertes, le cœur grand ouvert, pour recevoir, pour écouter, pour être rempli de toi. Tu es le Dieu qui bénit, le Dieu qui parle, et la chose arrive, le Dieu qui souffle, et les chaînes tombent. Tu n'es ni sourd à nos prières, ni indifférent à nos combats. Ton regard est bienveillant sur tes enfants, et ta main n'est jamais trop courte pour bénir. Seigneur, je viens te demander ta bénédiction. Pas une bénédiction passagère ou fragile, mais celle qui vient de ton cœur, celle qui transforme une vie, celle qui change l'histoire, celle qui déverse la paix dans les tempêtes, la lumière dans les ténèbres et la direction dans la confusion. Bénis ma vie, Seigneur. Bénis mon corps, que la santé soit mon partage. Bénis mes pensées, qu'elles soient remplies de sagesse. Bénis mes décisions, qu'elles soient inspirées de ton esprit. Bénis mon travail, qu'il soit fécond et utile. Bénis mes projets, qu'ils s'accordent avec ta volonté parfaite. Bénis mes relations, qu'elles portent la marque de ton amour et de ta paix. Je t'ouvre les portes de ma maison. Viens y établir ta paix comme une muraille. Je t'ouvre les portes de mon avenir. Viens en tracer les chemins. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens le remplir de ta joie, de ton feu, de ta présence. Bénis mes mains, Seigneur, qu'elles soient des instruments de bien, qu'elles relèvent les faibles, qu'elles construisent et ne détruisent pas. Bénis mes paroles, qu'elles soient douces, vraies, puissantes et pleines de vie. Bénis mes pas, qu'ils ne s'égarent pas, qu'ils me conduisent toujours plus près de toi. Seigneur, bénis aussi tout ce qui m'entoure, ma famille, mes enfants si j'en ai, mes amis, mes collègues, même ceux qui me rejettent ou me méprisent. Fais pleuvoir sur eux ta grâce abondante, montre-leur ton amour, révèle-leur ton salut. Je t'invoque, Dieu fidèle, pour que toute sécheresse dans ma vie devienne une source. Je te supplie de transformer mes déserts en jardins, mes larmes en chants, mes échecs en témoignages, mes combats en victoire. Toi seul peux bénir au-delà de toute attente. Toi seul ouvre des portes que personne ne peut fermer. Toi seul vois ce que je cache et guéris ce que je n'ai jamais osé dire. Toi seul me connais vraiment, et pourtant tu continues de m'aimer. Alors Seigneur, bénis-moi comme toi seul peux le faire, pas selon mes mérites, mais selon ton immense bonté. Pas selon mes forces, mais selon ta fidélité éternelle. Et même si je ne comprends pas toujours tes plans, je te choisis, je te fais confiance, car ta bénédiction est plus précieuse que l'or, plus puissante que les armes, plus douce que tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, merci pour ta paix qui remplit mon cœur à la fin de cette prière. Merci pour cette espérance renouvelée, cette force douce que toi seul sais déposer dans les profondeurs de l'âme. Je repars avec foi, je repars avec confiance. Je sais que même si j'attends encore, tu es là et que ta bonté m'accompagne jour après jour. Et à toi qui viens de prier avec moi, ne laisse pas cette prière être un simple moment passager. Fais de cette communion un style de vie.
Chaque jour, reviens t'abreuver à la source, car Dieu te parle au quotidien. Il renouvelle, il construit, il fortifie pas à pas. C'est pourquoi je t'encourage à t'abonner à cette chaîne Foi Vivante si ce n'est pas encore fait. Ici, chaque jour, tu trouveras des prières profondes, inspirées, enracinées dans la parole de Dieu. Des prières pour te relever, pour grandir, pour marcher avec puissance et douceur. Active la cloche pour ne rater aucun rendez-vous divin. Et reviens, oui, reviens régulièrement, car Dieu veut faire un travail en toi, dans la continuité, dans la fidélité, dans la profondeur. Et si cette prière t'a parlé, partage-la à 7 personnes autour de toi. Quelqu'un, quelque part, a besoin d'entendre cette parole aujourd'hui. Que le Seigneur t'accompagne, reste dans sa paix. Et à très bientôt sur Foi Vivante pour une nouvelle prière qui élèvera ton âme.